Tipra Motha phainai rokno chwng borokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Phainai chongbario Soil Debbarma kwbang vote bai kwplai khe. Phainai chongbario chwng Soil Debbarma kwbang vote bai kwplai khlai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Soil Debbarma age baro. Age baro, age baro. Soil Debbarma age baro. Age baro, age. Soil Debbarma. Bubagra ki. Hambai chini lamsokma panda orono. Puilano chini Kokborok koktwma thumnairokno belai kheno kha kaham yapharo. Chwng tini chini o Poschim Kunjabon ADC Village Committee ni under khopjak chini Basi Kwbra o amchaio kaisa chini lukuthum panda eba hati panda o chini amchaini jotto kha kaham lukurok Bubagrani thansani khorang yachagwi tini jotto pal khlai tini Bubagrani yapri sema jago tini seman bagwi ang belai kheno khatungkha. Tei tini 141 family ni 354 voters tini Bubagrani thansa khorang yachagwi bwskang chobao yaprina bagwi phaikha. Tei borokno ang Bubagrani wngwi Tipra Mothani wngwi jotono kha kaham bai lamsogo. Chwng joto pal khlai chwng salsa sal nuklaini hwnwi o kha thonwi chwng bwskang agolainai. Hambai. Chini o Poschim Kunjabon ADC Village Committee ni bising khopjak chini Basi Kwbra hati panda o jotto phainai kha kaham lukurokno ani phaiphile hambai tei khoroknwi bai chobaini khulumung. Tei chini pandani achma okrano khoroknwi bai borom yapharwi khulumung yapharwi tei chini khoroksa khoroksa bumung naliya chini jotto leaders rok no haino hai chobani khulumung yapharwi tei specially ang chini ani da kotor chini da Bipin no bo belai kheno hambai ma rinai. Tangwi himale salsa chwngbo chini da Bipin bai hor khe hor sal khe sal meeting achuklai youth IPFT hinwi kolom tikhe phaimani din tongo. Haino hai chini takhuk chini da Sentu no bo belai kheno hambai. Chwng jotto salsa Tipraland ni khorang no rina bagwi salsa thansa khlai choba khlaimani tongo. Phiyaba jorabo chwng lama soi soi lama nuhurya bagwi yapri phelmani bagwi chwng phelai khna. Phiyaba tini chini soi soi lama nuhurkha, tini Bubagrani bisingtwi chwng o lama sok phaikha. Aboni bagwi chini khoroknwi leaders no belai kheno hambai, belai belai kheno hambai. Tabuk salainai. Chwng bwskang election bagwi chwng jotono prochar o ongkhorlai tonglaio. Abo democracy o jotono jani jani odhikar tongo hinwi jani jani platform no choose khailaikha. Kok hai hai se. 70 71 bosor wngkha jotono jani jani hamjakmani party khlai laikha. Kwchak kwkhwrang, bwlai bwthai, bubar bwkhwrwi bebak khlai laikha. Jotono jani jani chuktwi khlaibo thangkha. Tai borokno chwng muitu khlai, borom khlai teibo tongo. Tai borom khlai tei tong hwnkhe bo bo khoroksa chini Tiprasano, bo bo khoroksa o dophani bwsano, bo bo khoroksa o dophani leader no. Aboni bagwi nwng jesa party phan khaidi, kwchak phan khaidi, kwkhwrang phan khaidi, gulapi phan khaidi, kosom phan khaidi, abo kotor kok ya takhurok. Party kaisa platform se, party kaisa nok hai se, je nogo tongwi, je platform o tongwi nwng denawi, wansugwi, babiwi samung khlainani abo kaisa platform se. Eba, Maharaja tamsa, nwng jesa party phan khlaidi, phiyaba chwng dophani kokno sana nangnai, dophani kokno wansukna nangnai. Obono Bubagra naimani, Bubagra thansa naimani obono. Aswk bosor chwng buini gulami khati phaikha, tini kaisa reason tongo, kaisa karonni bagwino chwng buini gulami ma khatibo, amo kotor kok ya chikonsa kok se. Abo tamo hwnkhe thansa kwrwini bagwi. O thansa kaisa word chikon khe chwngno aswk bosor gulami khati rikha. Kuno mungsa problem kwrwi. O thansa kaisani bagwi chwng gulami khatibo. Bubagra omo sao. Aswk bosor chwng 70 71 bosor. Nijini hao tongmani nijini kokni dam kwrwi. Nijini hao tongmani nijini kanmung chumungni dam kwrwi. Nijini hao tongmani nijini kokni borom kwrwi hinwi khe chwng jeswk je hanang pinang khlai jigwi chwng tini o hani gulam khati ma tongmani kaisa reason tongo. Abo hwnkhe o thansa hinwi kaisa word tongmani abo chini thani kwrwi. A tubui manini bagwino chwng tini aswk gulami khati ma tongo. Phiyaba chwng tini belaini kwpal kaham. O hani 184 jon rajani bongso, tini o hani 184 jon rajani bwthwi. Chwng tini aswk bosor chini politician rok basoni lai khi kokti kokti khe 184 jon rajani kok sawi, o rajtantroni kok sawi, tini o rajani bongso tini thong tongo chini bwskango o hani mukti rinai bagwi bwchai tongo. Chwng tini bono logi riya khe samno logi rinai, samno logi rinai. Chwng tini walai thapla uri phainai no se tini chief minister chariwi o jaga thokaijagwi tongwi man hwnkhe, chwng tini o ha-o raja kwthang thong thong bwchai tongo, bono chwng tini o hani power yapharwi o hano chalokna tam chai wngkha ba? Tam chai wngkha ba? Tini basa basa sai tongo. O, a raja age pura je oro party pho. Takai Tipra pho. Rajniti phaijak ka, election gana jak ka hinso. Thik ase. Democracy o joton jani jani odhikar tongo. Phiya ba bubagra nono jephuru khaidini sujug rikha, nwng khlai maliya. Nwng nono jephuru thansa wngdini sujug rikha, nwng thansa wngliya. Aboni bagwi tini bubagra ma bwsakha. Tini ang hai Suhel Debbarma bai baksa tini chini bubagra omo hai khe ADC o vote bwchana bagwi nomination rinani bo jugo ya. Bo tini national, international level leader ni jugo se, bini capacity a jaga se, chwng hai tola level ni bai baksa bo tini nomination phalkhe samani khe jugo ya takhro. Phiya ba tini jora o tini jora chayani bagwi bo tini ma ongkhorkha. Bubagra tamo sa, chwng naio thansa, thansa khlaibo phunukha bubagra. Bai khe phunukha hwnkhe, norok to ang tatal sama kwrwi, tangwi khe soi soi no salangnai. Tini chwng tini YouTube wngthung, newspaper wngthung, chwng tini khobor wngthung, chwng tini jotto chini regional party leader no chwng salsa salsa bai phano thansa khe achuk lai, TPF wngthung, IPFT wngthung, kwbangma party leader rok wngthung, tini achugwi swrapsa bagwi banto, hai khe soi rwlai, chwng thansa wngkha, haini kok sima thangra ble? Mama gosika? Bo gosika? Phiya ba thansa hini gosi o tini gosi ang tongnai rok, tini thansa hini tongmo tini mirik ni yok thanai no chwng tini lukurok swngna chini odhikar tongo. Toro tong, odhikar tongo. Chwng Tiprasa ni swngmani odhikar tongo. Nwng tini thansa hini gosi thangmani, nwng tini tangwi thansa wngya, nwng tini lukurok jobab ma rinai. Obo cheng cheng ma bisong chong thwi tongmani ya. Bubagra tini bohogo mai khrik nai. Joto leader no thumbo. Tini hor ke hor sar ke sar meeting achugo. Tini Shillong o thana bagwi Shillong o thana bagwi flight ticket nang flight ticket rohoro. Hotel o tongwi thunani bagwi bar nang hotel tongwi muthu. Tini omo hai khe bubagra samung khlaio. Omo hai genuine leader chwng te o ha o ha o tangwi thango chwng omo hai te leader maya. O sujuno chwng dori khibi roho kangkai. Chwng sacha mukti thogri kabi chwng aisi ogla. Oboni bagwi chwng ma sao. Chwng joto neta no ma hamjai, tangwi bubagra thansa naio. Naisle ma bai sejama bai chwng buni thansa nai maya. Aboni bagwi BJP khanai Tiprasa ba ani takhukno, CPM khanai Tiprasa ba ani takhukno, Congress khanai Tiprasa ba ani takhukno. Chwng joto no hamjago. Naisle ma bai chwng buni thansa nai maya. Aboni bagwi chwng hamjak nango. Phiya ba kaisa kok muitu ma nangnai. Neta ni bising neta tongo, je neta joto neta no thumui rogwi chabwi kwplai wngmanai khoroksa neta tongo. Obo khe chini hani bubagra Maharaja Sri Sri Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Chwng tini baksa baksa chini neta rokni dalalgiri khaimano bondo wngna kirijagwi Maharaja ni bengaio. Agi raja borok tong hwnwi question khaio. Nwng tini aswk bosor rajtontro ni kok sawi raja ni kahini sawi nwng tini rajniti khlai phaio. Nono tini o Delhi ni hoite Agartala biri phainani, Agartala hoite Delhi biri thanani khlai neta rok manai bai flight ticket tanai rio. Kwbangma program no rang chalai tongo. Nwng hai tamo da agi raja borok tong swi tongkho. Omo hai borok chwng kha kha bai chwng joliya, chwng walaiya, chwng thansa laiya, chwng hamjago. Phiya bo sana muchungo. Tini bubagra bai tei kubui bai samung tangmani bagwi tini bubagra tamo sa. Bubagra omo sao, baksa borok, baksa borok majra bero, bo Congress party tongphuru. Tamo se majra bero hingkai, ani bo National Party tongwi, tamo dophani kok sakhinani hinsao. National Party tong dophani kok saija manba. National wngthung, international wngthung, local wngthung. Bwkha se nango, bwkha, bwkha kok sanani. Bwkha kwrwi khe nwng jesa party mani kuni saimanya. Tini bubagra, tini Congress o tongtwtwi phano, puila jate ulo party ni chirikok phaio. Phano phaikha, chirikok phaina bwle. O puila jate ulo party meaning bo tabuk cherwi salainai, swrapsa bising phano. Puila jate ulo party meaning tamo? Nwng jesa party ban khlai di, jesa dormo ban khlai di. Jephuru chini dopha hanang pinang kha, jephuru chini dopha birman nang kha, nwng tini a party ni ideology no pogwi dophani kokno ma sanai. Nwng party ni samung no pogwi nwng dophani samung ma tangnai. Aboni dophani samung ble, abono bubagra puila jati ulo party ni khorang tisamani. Tabuk jesa cheri nai phinai, tini bubagra. Congress o tongtwtwi phano bo tini NRC case no Supreme Court o kakha, dorbar o kakha, Supreme Court o case rwkha. Supreme Court ni case rimani yagulo wanjwi Congress ni tamo majra berkha. Nwng tini tumungno o Congress ni post o tongnani muchungkha hwnkhe, o Congress ni president post o tongnani muchung hwnkhe, nwng NRC case no nwng Supreme Court ni withdraw ma khainai. Bubagra tamo sakha? Tini ang oro ani bohokni bagwi khaiya, tini ang oro seat ni bagwi khaiya, tini ang oro rajniti khaio dophani samung tangnani bagwi, tini ang oro rajniti khaio dophani mukti rwnani bagwi. Hwnkhe nwng ano dophani mukti rwnani bagwi ang samung khlai tani se, nwng tini ano oro ani case no withdraw khaidi hwnkhe, nini o case, nini seat o achukna ani kunu joggo kwrwi hinwi logi logi resign rwna chiri o Congress party ongkhor phaio. Omo hai leader chwng borok mankha ba? Tini chongwi rijakma leader, tini ponchayat o chongwi rijakma member chairman se tini o khonti kongsa, gudal kongsa mai no kirijagwi sakno sacrifice kharikya. Tini Maharaja national, international level ni aswk respect mani tongo post twi, wngwi bo sacrifice khai o post ni yakar phaio. Omo hai leader chwng borok man ba? Leader no paiwi maya takhurok, leader no swnamwi maya. Obo kaisa Ishwar ni hamari tongo bini sago. Bo tini mwtaini ongsingwi tini omo hai khe chwng tini thumwi rogwi chwng tini chini bubagra thani chwng sogwi. Bubagra tini bini saka o phan tongo, chini dophano chamnani. Bo tini thaisa bo hamya saya chini lukurokno, chini dophani leader rokno. O dino no khna khna, Kachamati o, ang bubagrani jephru kok bina thangphuru, chini gari khungni bokhok rio, bike pasta bokhok rio, to phano chwng baha kaham bai hamjagwi tongo. Tangwi tongo hwnkhe, bubagra chwngno kunu dino walaina phwrwngya. Bubagra chwngno kunu dino neta rok hamya sana phwrwngya. Bubagra kunu dino chwngno bulaina toklaina kunu dino phwrwngya. Bubagra tamo sa, chwng thansa naio. Aboni bagwi, a dino ang bike bokhor jabo, tok bokhor jabo, ang kunu dino hamya saya, ang hamjago, ani takhuk bobo. Bujiya nai bo khlai khe ani bwkha methebwi phaio. Tangwi hwnkhe, agi bo hamjago, tabuk bo hamjaknai, ulo bo hamjagwi thangnai. Tangwi hwnkhe, ang bono nango thansani bagwi. Ang bono thansa nango. Tini ang bo ano bike bokhor rwkha, ang joliwi tei nini tok rwbi hwnkhe, a jaga hamjak motor tongo ba? Aro solution mano mano ba? Aboni bagwi chwng o yapri riya, chini uansukmani hwnkhe, chini naharmani hwnkhe, chwng joto jatino chabwi, chini Tiprasani, chini joto dophano chabwi, chwng thansa pal khlai chwng sal wngnani o lama se naharo. Bubagra omono sao. O dino bo dukhu nangno sao. Naidi Suhel, ang thwi thang hwnkhe, chwng thwi thang hwnkhe. O dophani bagwi sak kok sanai. Tini ang norok ano raja mani, ang tini nong bagwi raja wngwi kok sai tongo, samung khlai tongo. Phiya ba, jephru ang thwi thang hwnkhe, o ani jaiti gosti hini kisa korta rok, sorry re patati wngwi tongnai rok, raja raja hini abo phaiano. Kamio yakam yasi yakung riya rok, borok ki nini bagwi dophani kok sanai? Nini bagwi samung khlainai. Chwng omo hai jorao amse kaham leader manwi tongo, amse khe chwng kwpal kaham. Je buini hani raja rok hwnkhe rang crore poti tongwi, tongwi baireo crore crore poti twi yakobo luxury life tongwi. Phiya ba chini bubagra le crore poti wngwi tongwi bo luxury life tongwi America, London thangwi. Chini o dophano mukti rwna bo tini kami kami guri sori hamya twi phano tini dophani kok sai tongo. Omo hai leader chwng boro mankha ba? Chini okra samai tongo, longa thangai joto Rabon hinwi sao, phiya ba Rabon no nugo nugo chwng. Phiya ba chini bubagrano chwng omo hai Ram mana nai tongo, je jaga longa thangai bo Ram no Ram no joy phirok phai mani abo khe chini bubagra wngnai hai si. Tangwi bono rang bai painai kunu netani khomota kwrwi. Bono rang bai kok muthunai kunu netani khomota kwrwi. Tangwi hinkha khe thanai 2018 o chief minister candidate ni bono proposal rijak, Maharaja reject khaio. Tabuk Jharna Das Boido ni Rajya Sabha ni MP, paikha hwnkhe aja MP dal bono kendro montri ni bono proposal rio, aro bo reject khaio, tangwi reject khaio hwnkhe, thik ase, ang tini kendro montri passport chaono, ani dopha se chila phila wngjak, ayang uyang wngjak, ang saboni bagwi neta nai ba? O question khe bo, omo hai bwkha kaham neta, omo hai bwkha kaham uansuknai kwrwng leader chwng tei dunia ma mano ba? Aboni bagwi chwng jora kaham kaham leader manwi tongo, nwng hai tabuk se o raja raja tongthung, tani bo party o phai hinwi sai tongkhu. Bo je jaga o system no kaham khlai chaloknani, systematically, logically, uansukmai chalokna bagwi bo tini bwsai tongo. Phiya ba nwng khe tabuk se nini bohokni dalagiri khaina bagwi nwng tini sai tongkhu. Raja raja tongkha hinkha mung, tani neta wngna phai. Bini uansukma tongo. Chini neta no chawi maliya, phele phala, mirik mara. Aboni bagwi ang bwsa aboni phano chapsini hinwi bo tini logi san. Hwnkhe o jora bo chwng logi riya hwnkhe Tiprasa, o jora bo chwng Tiprasa logi riya hwnkhe sabo logi rinai? Aboni bagwi chwng bwskangni election o bubagrano chwng andro somari o kwbang kwbangma vote riwi chwng kwplai khlai phinai. O hano chalnai chwng phani phinai. Bubagra kunu dino ano power rini sanglak. Phiya ba chwng luku se bubagra aswk bosor o raja bongso o hano chalok phaikha. Nwng tesa o hano chalok phi dini chwng yaphar ri phinai. ADC election pore chwng yaphar ri phinai. Abo loge loge chwng joto khakla bwkha romwi swmai ma tangnai. Chwng 2023 o haino hai chwng chini bubagrano Chief Minister swnamwi o hano sason khlai riphinai. Chini ha chini sason chini naikol phang ma wngnai. Tamo hwnkhe chwng aswk bo gulami khatiwi chwng de wal tabuk 10-12 din tini chini kwbangma o chini amchai lukurok tongo. Borma hachwk lama kasulaikha. Thansa wnglaikha, power malaikha. A power sani yaphar marikha. Walaini thapla uri phaite Chief Minister chai tongphaikha ble. Chai tongphaikha ble. Chini bubagra no o hani bongso wngwi, o hani bagra wngwi, o hani phano yaphar tam chai wngkha ba? Phiya ba, thanai jora bai election o chwng tam sala. Norok, abo nang sana muchungo chini public ni power no sina nangnai chwng. Democracy sani power tongko. 70-71 bosor wngkha tabuk se jora twi. Kono MLA minister, neta ni power kwrwi public power tong hin seko. Phiya ba chwng tini oro thong thong bwchai salango. Neta ni power ya public se power. Public se neta no vote rwo. Public neta vote riya. Neta no sabo swnam? Public. Public swnam ble. Public vote rwna ble. Nge power gwnang sabo? Power gwnang sabo? Public le? Public no. Phiya ba chwng ma swng tei kwlaio. Thanai jorao pata bwswk chini kwbang ko maso? 2000. Kebo ma mankha? Ma mankha? Maya. Kebo seven pay commission ma mankha? Chini chakri khainai rok. Maya ble? Hingkai rega dino bwswk kebo 340. Ma mankha? Maya. Tabuk hingkai o neta sai kwlangnai no phaikhe no swngte. Boko nini seven pay commission. Biko nini 320 taka, 340 taka rega ni rang. Biko nini 2000 bata swngde poriskar. Aboni swngna odhikar tongo. Indian Constitution Article 19 no freedom of express riwo. Chwngno sana odhikar riwo, swngna odhikar riwo. Abo kebo kebo no mana khlai maya. Neta public si neta ngo. Public, neta bai public niya. Public amswk power tong democracy o yasi kungsa bwswk power tong sai sai simi chwng sak sana baksa. Aboni bagwi chwng chongmani neta rok minister rok jephuru chini birmano malaina thangna hwnkhe bwskango appointment nawi chwng nasingwi ma tongwi jora jora o khe phirok phaimani din bo tongo. Ang niji bo gotijak omo hai chwng chongmani neta rok malai thangma se gate o bwchai phirok ma phai malai maya. Phiyaba tabuk election gana hwnkhe norok bo amono jodi tumung wngwi tong hwnkhe amoni protishud nanani nong time phaikha. Tini nono hai khe kasui kiphil hwnwi neta jodi nini nogo vote sa phaikhe nwng bo sade appointment nai phaide ang malaina bagwi sade abo chini power tongo sanani. Ang nai malai thangma chwng appointment nawi nai malai mai kiphil ba phai hwnkhe tabuk nwng ang vote sana bagwi appointment nai phaidi ta. O question ma khe, jephuru chwng chini borabor chini power no chwng use khai manai, aphuru neta rok chini kok khwnai chini dophani samung ma khlainai, aphuru chwng thokaijakma bo yoknai. Aboni bagwi chwng bwskango chwng bahai khe samung khlainai, chini bubagrani je naharmani, je uansukmani, abo belai kubui, abo belai no suja, abo belai no chwng sogwinani lamao chini je jagao chwng naharwi tongo, phiyaba chwng pal khe tabuk chwng yoknani lama tongo, thansa no jotoni kotor, thansa no jotoni kwplai. Aboni bagwi khoroksa chini MLA chwng hamjagwi chongmani bubagra bengaio. O Maharaja ni chini panchayat chairman ni soi se phano dam kwrwi. Bini sai bahai panchayat chairman ni soi ni dam tong le. Tei kaisa sai tong jaga silai machine da riman ba bo hini silai machine chini rapu bo. Bubagra je dophan bwkha se fight khe tongmani choba khlai tongmani boka silai machine bai tulona khai tongo. Omo hai leader bo tongo. Omo hai leader no chwng logi ringya. Basa tei dophra tongo. Yang screen no khe Maharaja ni bagwi raja ni bagwi kok kaham kaham sao, ukolok theke dalalgiri khlai. O dalalgiri khaina chwng khe jora riliya. Tiprasa rok sika, chini public belai no sijak. Neta siya phano public sijak. Aboni bagwi public bisingtwi chwng neta no chapnai. A bwkha chwng ma toninai. Tangwi hinkhe basa omo sao, thajing o je saijamani. Bubagrani power rok tongba hin sao. Thik ase, mani nakha. Nini panchayat chairman power tongo. Tini proman hinkhe obo se proman wngnai nai. Tini lockdown period o sara prithibi world o tini chachara khe borok coronavirus mani tap tap khlai thwi tongma jagao. Chini Tripura hasteni chini lukurok, phataro pori tongnai rok, phataro chakri khai tongnai rok, phataro business khai tongnai rok tini hazar hazar borokno jephuru Maharaja flight bai, train bai, bus bai tukha, aphuru nwng power no boro bo hakor habwi tongwi sla nwng, eh? Bo hakor habwi tongwi, nwng sadi tabuk, bo hakor habwi tongwi, phiya tini power kwrwi se omo hai khe tini chini borokno ajke mwthangwi tongmano hwnkhe, nwng tini power no bo hakor habwi tongwi chwng joto lukurok swngdi. Aboni chini public power. Aboni bagwi tei bisi kok salailiya, hor bo thwkha, tini phung 8ta ni simi chwng prochar ongkhorlaimani, chini logi tongnai rok belai kheno, chini leaders rok belai lengjak baikha. Haino hai ang ani leaders rok chini logi tongnai rok belai kheno hambai ma rwo. Phungni simi thik kasanani ongkhorlainai bo tongo. Phiyaba tini sik jora tei bubagrani khorangno kwplai khaina bagwi sak thari amsike samung khlaimani bagwi ang borokno haino hai paiphlai hambai. Haino hai chini Basi Kipra amchaini kha kaham jotto lukurokno bo haino hai hambai, tini o hor jora bo norok tini bubagrani khorangno khnana bagwi, bubagrani message no khnana bagwi naisik tongmani bagwi norok bo haino hai ang khorang nuai khulumung yapharo. Norokni hamari bai ang bwskango sujuk mankha hwnkhe ang norok bai kok sanai, norok bai samung khlainai. Aboni bagwi chwng phaidi bwskangni 6 tarikni salo, bwskang mas 6 tarikni salo norok jotto kaham kwrwng tongdi. Norok bagwi surimung tongo, tei surimung narwknai. Norok jotto kaham kwrwng tongdi, bwskang 6 tarigo phung ai kheno norok thangwi androso bwthaini mario togwi di. Bubagrano kwbang kwbang khlai chwng vote rwui o ha Ramchandra Ghat chwng hai hai sara Tripura record khlai tini. Tei kaisa kwcharmung. 22 tarigo chini Ramchandra Ghatni procharni bagwi bubagra phai tongo. 12ta ni simi chini program chengjaknai Baijalbari school mato. Chini amchaini jotto chini senior citizen, chini burichik bura rok je thangna naina muchungnai bubagrano, bongni bagwi special chwng gari arrange khlainai. Tei bwskango chwng achukri chini bubagrano phunuknani bagwi chwng borokno chwng bebostha khlainai. Tei chini leaders no ang request khlaio, norok o chini okra rok tlangnani bagwi norok khe sakma thalainai, gari rok arrange khlaina bagwi. Tei jotto okra rok bo thalainai, phiyaba chini burichik bura no borokno bwskango achukriwi chini bubagrano phunukna bagwi chwng kisa arrange ma khlainai. Tei o kok sabai tini bagwi oro nung situng, norok jotono kaham kwrwng tongdi, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, thansani khorang kwplai wngthung. Hambai.